Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Splikashon Efesionan unu versíkulo un te ku dos Saludo. E karta di Pablo ta kuminsá ku un saludo. Pa ken e karta ta? Pa esei ta algu ku semper nos tin ku puntra ora nos ta bai lesa algu. Pa ken e hende a skibi e karta? Pa ken e hende a skibi e teksto? E karta aki ta skibí pa e hendenan na Efese. Den e introdukshon di Efesionan, bo por a skucha Kon e kos aki a bini ku Pablo a yega na Efese pa por plama e palabra di Dios? I for di kua neshi Efese a sali òf kon e siudat aki a forma? Anto kiko tabata ta nan pensamentunan? So nan tabata ta sirbi un diosa di fertilidat griego, anto e diosa aki tabata ta pues nan dios, anto asina ei nan a laga Artemis kai pa por a sirbi e Dios berdadero, ku ta e Dios kreador di shel i tera, nos Dios, e Dios di Israel. Ku pa medio di Cristo Hesus a bini pa salbashon, anto a laga nos ku su Spiritu Santu pa nos por kana den e bèrdat. E karta aki ta pa esnan ku ta pertenesé na Dios i Cristo, pa esnan ku ta biba fiel den union ku Señor Cristo Hesus, i e ta ilustrá ku Dios ta Tata i Jesucristo ta Señor. Den e tempu di ántes, Señor ke men rei. Pues ora un hende bisa bo Señor, Lord, e ta un rei, un kabayero ku ta bringa pa konkistá teritorio, un kabayero ku ta protehá su pueblo. I meskos ku e karta aki, diferente otro karta a wòrdu skibí dor di Pablo ora e tabata ta den prizòn. Meskos ku e karta na e pueblo di Filipe, e karta aki tambe ta kuminsá ku Pablo ta pidi grasia i pas pa e pueblo. Grasia i pas ta dos konsepto masha importante mes pa bo tin komo un yu di Dios, komo un kreyente. Tur kos ta grasia. I si bo no tin e grasia di Dios, nada no ta kana. Grasia ta enserá unshon, e ta enserá miserikordia, e ta enserá poder, e ta enserá influensha, e ta enserá spit, e ta enserá tur e bon relashonnan, e ta enserá fabor, e ta enserá kubrimentu, protekshon, e ta enserá tur e kosnan bon ku Dios ta duna, grasia. Pas ta un fruta di grasia. Pues ta p'esei e ta hopi importante pa nos keda pidi pa Dios manifestá grasia atrabes di nos i pa e grasia kai riba nos i portanan habri pa e grasia. Pasobra e grasia t'ei, pero t'e porta tin ku habri pa asina e promoshon por bin, prosperidat por bin i tur e kosnan bon por bin pa medio di grasia. Efesio ta pa tur hende ku ke biba fiel den union ku Kristu. E ta un karta algemeen pa henter e iglesia di Kristu pa splika temanan general i no kosnan spesífiko ku e tin ku splika. Pero e ke splika kiko Dios ta hasi pa iglesia, komunidat i tur kreyente. Un hòmber nobo i un susedat nobo realisá dor di Hesus. E union pa e siudat, e union pa e iglesia aki, kaminda tur hende por biba bon ku Hesus na kabes. i bou di su protekshon i maneho. Pues esei ta e karta di Efese i nos por us'é ketu bai i siña hopi kos di dje. Enjoy the journey!